දේශනාව සඳහා ආරාධනා කළේ අපගේ අනුදැනුම ඇතුව අපේ ස්වර්ණලතා ඉදිරිසිංහ මහත්මිය, ඒ වගේම ඒ තරංග මහත්මයා, ඒ වගේම ලේලිය ආදී කොට ඇති පින්වතුන්ගේ සහසම්බන්ධතාවය ප්‍රධාන කරගෙන ඒ පින්වතුන්ලගේ ප්‍රදේශවාසීන් හැමදෙනාම දැනුවත් කරලා කටයුතු කරන ස්වර්ණලතා මහත්මිය. ඉතින් ඒ පවුලේ දූ දරුවෝ, ලේලිලා, මුණුපුරු මිනිබිරියෝ, පවුලේ ඥාති සහෝදරාදී හැමදෙනාම එකතු වෙලා තමයි අද මේ ධර්ම දේශනාව සඳහා වැඩමවන්නට යෙදුන අපේ හාමුදුරන් වහන්සේ ඇතුළු මහා සංඝරත්නයට ශාසනික කටයුතු සාර්ථකව සිදු කරගන්නට ආශිර්වාදය ලබා දෙමි. Saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇāgamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetabbaṃ. Samantā cakkavāḷesu gacchantu devatā. Saddhammaṃ suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadanto. Arahato, arahato. Enti verājaratā sucittā atho sarīrampi jaraṃ upeti. Satañca dhammo na jaraṃ upeti. Santo have sabbi pavedayanti. කුසලයේ